إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара сурат ша Маккахь доьссина ду. ХӀара сурат кхидолу сураташ санна, АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид дуьйцуш ду. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даиманна ша Маккахь волчу хенахь, цу 13 шарахь, и нах цу ширкан чохь болуша, Делаца накъост веша, и шайн цӀуйшна Ӏибадат деша, уьш цу чуьра муха арабохур бара те бохуша, ойла еша, Дала шега хӀара сураташ хьадохкуьйтуш. Дала дукха хьолахь Маккахь доьссина долу сураташкахь шадерриге къематде дуьйцуш, стаг кхоллар дуьйцуш, стигалх, латтах, шен Ӏаламаташ дуьйцуш, шен Ӏалам дуьйцуш, хӀунда аьлча царах ойла а йина, эцу адамо ийман диллархьама. Аьлча Дала буьйцу цу сураташкахь шен ницкъ, ийман дилла дезаш хилар, ша кхоллам, шен кхоллар, шен халкъ, къемат тӀе де диъча, тӀаккха латта дегаделча, лаьмнаш чу эгча, тӀаккха хиш кхехкча, стигал чу йоьжча, латта деттача, иштта хӀума дуьйцу. Нахе ийман диллийта. Эцу кепара кхидолу сураташкахь Маккахь доьссинарш шадерриге Дела цхьаъ варх лаьцна. Дала шен ницкъ буьйцуш ду цара ийман диллархьама. ХӀокху сурат чохь АллахӀ Дала иштта шена бен кхечун Ӏибадат дан йиш ца хилар, ша стигалш, латта кхоьллина хилар, шена Ӏибадат дан дезаш, шегара кхайкхар, шена тӀетовжар, шен хьукам леладар, и дуьйцу АллахӀ Дала хӀокху меттехь. И жайна ду шена чохь шеко йоцуш, ша нийса хиларна, нийсо йолуш ийман диллина болчу нахана, шех кхоьруш болчу нахана. Аьлча Къуръан иза нийсо ю боху АллахӀ Дала. Амма и нийсо вайна евзур яцара, Дала кху аяташна маьӀна вайна ца хаийтинехьара. Амма АллахӀ Дала вайна хаийтина. Цундела кхуьнан аяташна маьӀна доккхуш кхидӀа вай дӀадоьлху. «كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير», боху Дала. Ду хӀара жайна, Къуръан, «أحكمت آياته», шен аяташ хьикме хилла, хьанал-хьарам довзуьйтуш, билгалдоккхуш, хӀун мега, хӀун ца мега, дуьне, эхарт, ялсамане, жоьжахате, АллахӀ вуьйцуш, Цуьнан лай вуьйцуш, цаьршинна юкъахь йолу меттиг юьйцуш, тӀаккха пайхамарш буьйцуш, хьалха хилла долу, лелла долу хӀуманаш дуьйцуш вайна цуьнах пайда хилийтархьама. Нагахь санна цхьа вониг лелийна хӀаллакьхилла, вай хӀаллак ца хилийтархьама, эцу вонах ларра а делла. Нагахь санна цхьа дика хӀума а дина, цхьаъ декъала хилла, вай декъала хилархьама, и дика хӀума динчух масал а эцна, цо санна и дика хӀума а дина. Цу кепара АллахӀан Къуръанан аяташ билгалдоккхуш ду, хьикмате ду уьш, хьукме ду уьш. «ثم فصلت», юханехь билгалдоккху хӀора аято, хӀара ду хьуна кхуьнан маьӀна, хӀара иштта ду хьуна, хӀара вуьшта ду хьуна олий. «من لدن», ткъа хӀара Къуръан ша ду, хьукме долуша, хьикмате долуша, хьаьнгара ду хӀара? «حكيم», ша хьукме волуш волу, «خبير», массо а хӀума хууш волуш волу АллахӀегара. Аьлча АллахӀана ца хууш цхьаьллиг цхьа хӀума дац. АллахӀегара къайладолуш цхьаьллиг цхьа хӀума дац вайна ма-хаъара. Ша долу хӀума АллахӀана хууш ду, цу кепара иза «خبير» ву, аьлча массо а хӀума шена хьан гучудолуш. Сийлахь волу Дала иштта кхидӀа боху тӀаккха: «ألا تعبدوا إلا الله». ХӀинца тӀаккха хӀара Къуръан хӀун кхайкхам бохьуш, хӀун хьехам бохьуш деана ду? Дала боху: «ألا تعبدوا إلا الله». Аша АллахӀ воцучу кхечун цхьаьллиг цхьанна Ӏибадат ма дойла аьлла деана ду хӀара Къуръан. АллахӀ воцучу кхечун цхьаьллиг цхьанна Ӏибадат ма дойла аша, боху Дала. Ткъа Ӏибадат иза хӀун ду? «الدعاء هو العبادة», вай хьалха ма-дийццара. Кхайкхар иза Ӏибадат ду. Аьлчи, ахь: «Я АллахӀ, я Рахьман, гӀо дехьа суна, хӀокху хӀуманах кӀелхьарваккхахьа со, хӀара хӀума хилийтахьа, хӀара хӀума ма хилийтахьа», а олий, ахь доӀа дой, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву. Амма АллахӀ воцуш хьо кхечуьнга кхойкхуш вуй, хуьлийла уьш пайхамарш, хуьлийла уьш эвлияаш, хьо тӀаккха айхьа кхойкхучун Ӏибадат деш ву. Цундела хӀокхо хӀун боху: «ألا تعبدوا إلا الله», АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат аша ма де аьлла. ТӀаккха цо хӀун гойту? Вай иза даиман дуьйцу, дух-дух а дуьйцу, дукха а дуьйцу, амма и дийца дезаш ду. Цкъа делахь и Къуръано дуьйцун дела, шозлагӀа делахь а и ца дийцаро и гӀел дой диц до дера. Ӏибадат тӀехь хӀун ду? АллахӀе кхайкхар, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна. АллахӀе дехар, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна. АллахӀан хьукам лардар, АллахӀан хьукам дӀахӀоттар, хьо дӀа АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна. АллахӀе кхеле вахар, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна. Масала, хьо кхеле вахана шарӀа. Хуьлийла хьо айхьа цхьаъ кхеле чу велла вахана, я хьо цхьамма кхайкхина чу вахана. Масала, хьуна тӀе цхьамма кехат делла, кхайкхийна хьо. Я ахь кхайкхина башхо яц. Хьо цуьнга дӀавоьдучу хенахь, хьо цу чуьра араваллалц АллахӀан Ӏибадат деш ву хьо. ХӀунда аьлча хьо АллахӀан кхеле, и еза а езаш, цунна реза а хилла вахана волу дела. Башхо яц ахь цигахь толам баьккхинехь, я эшам хиллехь хьуна. Хьо АллахӀан Ӏибадат дина араваьлла ву, масала, ламаз дина, марха кхаьбна хилча, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хиларий? Хилар. СагӀа делча, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хиларий? Хилар. ТӀаккха хьаьжцӀа вахча, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хиларий? Хилар. Эцу кепара хьо, масала, кхеле ваханий шарӀа. Цигахь и хӀума къастош, хьо кхайкхина хуьлийла, ахь кхайкхина хуьлийла, башхо яц. И хӀума къастош, ша хиъ ма везара, хиъна а Ӏаш, йина йолу кхелан хьо реза а волуш, хьо цигахь Ӏаш вуй, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву, эхарт дийнахь хьо даржехь лакха а вер волуш. Мизан-терзан тӀехь хьуна и мела узур болуш. Эцу цу кепара тӀаккха и хӀун хуьлу, АллахӀан кхеле вахар, АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу. Амма АллахӀан кхеле ца воцуш кхечу кхеле вахар тӀаккха тӀагӀутан Ӏибадат деш хуьлу. АллахӀ воцуш кхечуьнга кхайкхича, айхьа кхайкхинчун Ӏибадат деш хуьлу хьо. Башхо яц ахь кхайкхинарг пайхамар валахь, башхо яц ахь кхайкхинарг эвлаяъ валахь, башхо яц ахь кхайкхинарг мила валахь. Ахь кхайкхинчун Ӏибадат деш хуьлу хьо, айхьа доьхучун Ӏибадат деш хуьлу хьо, хьо тӀе тевжинчун Ӏибадат деш хуьлу хьо. Ткъа амма вай хьалха ма-аллара, дехар, кхайкхар, тӀетовжар, хьукум леладар АллахӀаца бен, АллахӀан бен, АллахӀе бен хила йиш йолуш дац. «إني لكم منه نذير وبشير», боху. И пайхамаро боху тӀаккха. «ألا تعبدوا إلا الله». Пайхамаро боху, аша ма дойла Ӏибадат АллахӀ воцчун кхечунна. «إني», баккъалла ша боху эцу пайхамаро тӀаккха. «لكم», ва ма ву шуна ваийтина пайхамар, «منه», цу Делегара, «نذير», кхерам тосуш, нагахь санна аша ийман ца диллахь, шу жоьжахатан чу гӀур ду аьлла, «وبشير», шуна кхаъ боккхуш, нагахь санна аша ийман диллахь, шу ялсамане гӀур ду аьлла. «وأن استغفروا ربكم», юха а шаьш хьалха лелийна долу ширкан, керстаналлан аша тоба де, дахка ваха довла шайн Делега. Нухь-пайхамарс муха аьлла: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Ша элира эцу шен къоме: «استغفروا», дахка ваха довла, тоба де, шаьш лелош долчу ширках, шаьш лелош долчу керстаналлах, шаьш лелош долчу мунапикъаллах, шаьш лелош долчу муртадаллах, шаьш деш долу даккхий къинойх, дин чуьра арадовлуш долу, шаьш деш долу кегий къинойх а тоба де. Нагахь санна ахь нахана зулам динехь, тоба де. Нахегара цхьаъ хьаяьккхинехь, тоба де. Керста нахана хьо балха а вахана царна гӀо динехь, тоба де. Бусалба нахана айхьа зе динехь, тоба де. Дахка ваха вала, нехан хьакъ дӀало. «ثم توبوا إليه». Дахка ваха довла юха цу АллахӀега тоба де, дан ма дезара. Ша тобанна биъ бехкам бу. Нехан хьакъ далахь биъ бехкам хуьлу, АллахӀан хьакъ далахь цхьа кхо бехкам хуьлу. Масала, стаго ширк дина, я стаго керстаналла дина, я стаго зина дина. Эцу хьолехьа цигахьа кхо бехкам бу. Дуьххьалера бехкам. Цо ша лелош долу хӀуманах дахка ваха вала веза. ШолгӀа бехкам, ша и хӀума дарна, ширк хуьлийла иза, керстаналла хуьлийла иза, зина хуьлийла иза, даг чохьа холчу хӀотта веза иза. КхоалгӀа, ша и деш долу хӀума кхин цкъа а дан ца деза цо, ша и дина долу и къа кхин дан ца деза цо. Амма нехан хьакъ далахь, хьакъ ша шиъ ду, АллахӀан хьакъ, нехан хьакъ. Нехан хьакъ далахь биъ бехкам бу. Зулам дина цуьнгара цхьа хӀума схьаяьккхинехьа, цуьнан хӀума дӀаяла еза ахь. Цунна тоьхнехьа, хьайн чӀир екхийта еза ахь. Я и къинтӀера ваккха веза ахь. Иштта кхидӀа а. И биъ бехкам бу эцу тобанна. «يمتعكم متاعا حسنا», боху. Нухь-пайхамаро ма-аллара ду иза. Нухь-пайхамара ма-аллара. ТӀаккха дуьнен чохь хаза дика Ӏийр ду шу, шаьш дехачул, бусалба а долуш, хьанал рицкъа а дууш. Нухь боху цигахь, Ӏалайхиссалам, беркате догӀа догӀур ду шуна, доьзал лур бу шуна, стом лур бу шуна, рицкъ лур ду шуна дуьнен чохь. Юханехь делча бусалба а долуш лийр ду шу, ялсамане гӀур ду шу. Тоба де боху цо. ХӀо меттахь боху: «يمتعكم متاعا حسنا». Дуьнен чохь хаза дехар ду шу, тоба а дина дахка ваха довлахь. Шайн ширках, шайн керстаналлах, шайн муртадаллах, шайн мунапикъаллах тоба де, шайн зина, шайн зинах, шайн къаьркъа мийларх, шайн нахана дина долу зенах тоба де. Дуьнен чохь хаза дехар ду шу, бусалба а долуш тӀаккха. إلى أجل مسمى, шайн хан тӀе кхаччалц билгалъяьккхина йолу. ХӀунда аьлча хӀора адамна шен билгалъяьккхина хан ю. Хьо 10 шарахь, хьо 20 шарахь, хьо 50 шарахь, хьо 100 шарахь вехар ву аьлла. И хан тӀекхаьчча, АллахӀ Дала дӀа а ца тотта, я тӀе а ца туху. Юьззина хир ю и хан. ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Иштта хӀоранна шега хьаьжжина, цунна беркат далур ду. Шега, цо йина йолу Ӏамале хьаьжжина, цунна дика хьалур ду АллахӀ Дала. Нагахь санна ахь цхьа дика даржийнехь, и дика лелаш мел ду наха, масала, хьехам бина ахь, я неӀ, цхьана Къуръан Ӏамийна ахь, я неӀ биллина ахь, тӀай диллина ахь, маьждиг дина ахь, хьуьжар йиллина ахь, я дитт доьгӀна ахь, эцу наха цу ахь дина долчу хӀуманах ирс мел оьцу, пайда мел оьцу хьуна мел язбеш бу. Хьо велча а, хьан тептар дӀакъовлуш дац. Эцу кеппара Делан некъа тӀехь дӀакхелхина волу шахӀид вуй, цуьнан тептар къовлуш дац дӀа. Эхарт де тӀе кхаччалц цунна ял ю язъеш. ХӀунда ю? Цо цӀа далахь шен са ца кхоийна дела, эцу муджахӀидийн цӀий Ӏанара цу латтана тӀехь беркат ду. КхидӀа болу, бехаш болу нах барий, бусалба а, керста а, башхо яц. Цара дууш долу ризкъ дуй, эцу Делан некъа тӀехь дӀакхелхина волу стаг вуй, цуьнан Ӏан долу цӀийх беркат ду иза. И нахана хаа а ца хаьа, нахана и вевзаш хир вац и дӀакхелхинарг. Амма цуьнах хьадаьлла, цуьнан даьлла долу цӀий, цуьнан даьлла долу беркат, цуьнах даьлла долу, цуьнан даьлла долу хьацар, и бахьана долуш ризкъ дууш, паргӀат Ӏаш хир бу уьш, Дала шен стигала чу ца йожош, Дала и латта да а ца доцуьйтуш, Дала йовхо яийтина церан ризкъ хӀаллак ца деш, я инзаре догӀо даийтина церан ризкъ хӀаллак ца деш, я цхьа цамгар яийтина уьш ша берриге дӀа ца хьокхуш, я мох баийтина уьш дӀа ца хьокхуш, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг хилар бахьана долуш хила йиш йолуш ду и хӀума. Цундела муьлхха ахь цхьа дика динехь, хьан и дика лелаш мел ду, цу стагана велчий дӀаязъеш ял ю. Амма эцу кепара ахь цхьа вон диний, и вон наха лелош мел ду хьо велчий хьуна дӀаяздеш къа ду. Эцу кепара ахь дика юкъадаьккхинехь хьуна дика нах ду дӀаяздеш, хьан тептар дӀакъовлуш дац. Вон юкъадаьккхиний ахь, хьо велчий хьан и тептар дӀакъовлуш дац. Хьуна дӀаяздеш къа ду ахь вониг юкъадаьккхинехь. Хьуна дӀаяздеш дика ду ахь дика юкъадаьккхинехь. Хьо вела, ахь дӀадоьгӀна долу дитта тӀера стом бу. Цунна диттан ӀиндагӀан кӀелахь Ӏа нах. Хьуна дӀаязбеш мел бу. Хьо вела, маьждиг дина, цу тӀехь ламаз моцаза до, Къуръан моцаза доьза, муьлхха дика цу чохь мел до, хьуна дӀаязбеш мел бу хьо велла валахь. Эцу кеппара. Вон диний ахь, цхьа вон хӀума юкъа тӀе а яьккхина, яржийна ахь иза. Эшар локхуш ву хьо, эшар яржийна ахь. Я муьлхха кхин цхьа вон хӀума Ӏамийна ахь, цхьа вон хӀума юкъадаьккхина ахь, башхо яц. Юха и вон хӀума наха кар-кара а оьцуш лелош ду, хьо велчий, хьо дийна валахь хьуна, эцу наха и мел леладо хьуна дӀаяздеш къа ду. وإن تتولوا, букъ тухий аша, хӀара Къуръан къобал ца дой аша, فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Ша кхоьру хьуна шуна Ӏазаб хилара доккхачу дийнахь, эхарт дийнахь. Амма дуьнен чохь а ло Дала и Ӏазаб. إلى الله مرجعكم, хаийла шуна шу шадерриге доьрзур долуш дуй АллахӀе. وإليه المصير ма аллара Дала, масала, сурат ГӀафир чохь, إليه المصير ма аллара Дала сурат ГӀафир чохь. Шадолу хӀума Цуьнга доьрзур долуш ду. Дуьнен чохь, эхарт дийнахь, и бохург ду аьлча, إليه المصير, дуьнен чохь шайна юкъа цхьа хӀума оттаделча, и хӀума динца, шарӀица къастадойла аша, жима далахь, доккха далахь. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Шуна юкъа цхьа хӀума доьллехь, жима далахь я доккха далахь, и хӀума аша къастадойла шарӀица. Эцу кепара إليه مرجعكم, шу шадерриге доьрзур долуш ма ду эхарт дийнахь АллахӀе, хӀунда хьукум дархьама шуна юкъахь. فيما اختلفتم فيه, шу къовсаделла долу, юкъадаьлла долу хӀума къастадархьама. وهو على كل شيء قدير, иштта ву иза массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. Аьлча АллахӀе да ца луш, цунна га ца гуш, цуьнан ницкъ боцуша цхьаллиг цхьа хӀума дац. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون, боху Дала сурат Анбия чохь. Ша ваийтина ма вац цхьаллиг цхьа пайхамар шега вахьйа йоуьйтуш, цо дӀакхайкхаде аьлле бен, ша бен кхин Дела вац шуна, аьлча АллахӀ бен кхин Дела вац шуна, аьлла хӀора пайхамаро. Цунна Ӏибадат де аьлла, и Ӏалашо йолуш веана ву ша волу пайхамар. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, боху Дала. Ша ваийтина пайхамар, ХӀора умматан, аьлча хӀора умматан, хӀора юьртан, хӀора гӀалан пайхамар ваийтина Дала, яхана йолчу заманашкахь. И ша ваийтина волу пайхамарна Дала тӀедуьллуш дерг хӀун хилла? ДӀаала эцу нахе: «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де, и воцчунна цхьаллиг цхьана Ӏибадат ма дойла аш. АллахӀе бен ма доьхийла аш, АллахӀе бен ма кхойкхийла аш, АллахӀана бен тӀе ма товжийла шу, АллахӀаца бен дуй ма боуьйла аш, АллахӀана бен хьукам ма леладойла аш, АллахӀа хьанал динарг хьанал дойла, хьарам динарг хьарам дойла. ТӀех ма дуьйлийла шу аьлла веана ву ша волу пайхамар. «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀахадийла шу. ТӀагӀут хӀун ду? Иза муьлхха хӀума ду, шарӀаца догӀуш доцуш долу. Доцца аьлча, тӀагӀут иза тӀехвалар ду. ТӀагӀут иза муьлхха хӀума ду, шарӀан дуьхьал долу, шарӀаца догӀуш доцуш долу. ШарӀо я дӀатеттина долу, шарӀо хьарам дина долу. ТӀагӀуташ дукха ду, уггар доккха тӀагӀут иза иблис ду, уггар доккха тӀагӀут иза керстанех паччахьой бу, уггар тӀаккха доккха тӀагӀут иза керстанех кхелаш ю. «أن اجتنبوه», дӀаходийла шу царах, боху Дала. Цаьрца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг ма хуьлийла шун, уьш харжа ма хоржийла аш, царна тӀе а ма гӀойла шу, и дӀа а ма хӀоттадойла аш, и лар ма дойла аш, тӀаккха шу царах цхьаъ хир ду шуна. Цу кепара массо а заманахь, таханлерчу заманахь, эхарт де тӀе кхаччалца, Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьалера пайхамар тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалам, эхарт де кхаччалц хьукам ду. И хӀун ду? «أن اعبدوا الله», АллахӀ воцчунна цхьаллиг цхьана Ӏибадат ма дойла аша, «واجتنبوا الطاغوت», и шарӀан дуьхьал долуш долу массо а хӀуманах дӀаходийла шу. И ши хӀума аьлла веана ву массо а пайхамара ша вогӀучу хенахь. «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن», боху Дала. Иштта вай деш долу аяташца догӀуш аят ду хӀара. Мила валахь дика Ӏамал йинарг, хуьлийла иза стаг я хуьлийла иза зуда, «وهو مؤمن», ша ийман диллина а волуш, «فلنحيينه حياة طيبة», ша дуьнен чохь дика дахар лур ду цунна. ХӀунда? Ийман диллина стаг дийна ву. Велчий дийна ву, и дийна волуш велла ву. Амма керста стаг, иза даиман велла ву, хӀунда аьлча дог делла ду цуьнан. Дог дийна хилчохь ийман хила деза дела. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Юха эхарт дийнахь цо йина йолу Ӏамалалла а кхин совнах дика бекхам бийр бу ша. Хьадисашкахь бес-бесара ду, ахь йина йолу Ӏамале хьаьжжина ду, и ниятца хьаьжжина ду. Ахь йина йолу Ӏамал я иттуза, я кхузткъе иттуза, я кхин дукха аьлла ду хьадисехь. Дала я ахь дина долу цхьа дика 10 эзарза алсам даккха там бу, я иттуза, я 10 эзарза эзарза алсам даккха там бу. Хьан ниятe хьаьжжина, мел цӀена хилла, мел доггах хилла. «وإلى الله مرجعكم أي معادكم يوم القيامة». Аьлча, эхарт дийнахь шу шадерриге гӀур ма ду, шуна бекхам бийр ма бу, боху Ибн Касира, «وهو على كل شيء قدير، أي وهو القادر على ما يشاء من إحسانه إلى أوليائه وانتقامه من أعدائه». Аьлча, АллахӀ Дела ницкъ болуш ву дика Ӏамал йинчунна, цунна дикачу агӀор бекхам бан, хӀунда аьлча цхьаверг ницкъ боцуш ма хуьлий, хьуна цхьамма цхьа дика дина, амма хьан цунна дуьхьал дан цхьа дика ца хуьлу, масала, дӀадала алапа ца хуьлу хьан. Цо хьуна болх-м бина, амма дӀадала алапа дац хьан. Я хьуна цхьамма цхьа дика дан лаьа, амма дан аьтто бац хьан. Хуьлий иштта хуьлу, амма АллахӀ ша иштта вац боху. «قدير على كل شيء», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву. Аьлча, ахь дика диний, шен хьуна цунна дуьхьал дала дика ду боху, шена луучул. Оцу кепара шен мостагӀашна, и тӀагӀутах дӀа ца хедаш болу нахана дала Ӏазаб ду, и Ӏазаб дала ницкъ а бу боху шен. والله أعلم, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.